Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Uxolilizwe ngokazwelidumile. Uzwelidumile ngokagweba inkumbi. Ugweba inkumbi ngokasigawu. Usigawu ngokasagili. Usagili ngokayinza. Uyinza ngokakhawuta. Ukhawuta ngokagcaleka. Ugcaleka ngokaphalo. Uphalo ngokatshiwo. Utshiwo ngokatoku. Utoku ngokangqonde. Ungqonde ngokasikhomo. Usikhomo ngokangqwangu. Ungqwangu ngokatshawe. Utshawe ngokankosiyamntu. Unkosiyamntu ngokankosiyane. Unkosiyane ngokangqwangube. Ungqwangube ngokamalangana. Umalangana ngokaXhosa. Xa ndikhahleleke le ndlantloko yakomkhulu eNqadu, onke amabandla zonke izizwe zibulisiwe. Ndize kuma apha malunga nokucacisa ngesiko lokukhuliswa komntwana oyindodana. Lonke ixesha ukusuka ebeleni ade afikise, akasiwanga so kakhulu umntwana oyinkwenkwe. Kude phaya ezilalini sithi inkwenkwe yinja. Konke ukwenza kwenkwenkwe akuhoywa kakhulu. Xa ithe inkwenkwe yona yaqhubekisa, ukuyihluba impundu yohlwayo libe liphelile ityala. Kodwa kukho iklasi yokuwelela ebuntwini obupheleleyo bokuba yindoda. Loo klasi ke igqitha ethontweni ngesiko lokwaluka. Ulwaluko lodwa aluyenzi indoda. Ulwaluko luhambelana notshintsho kwisimo noxanduva. Sitsho ke ngoku sithi uyindoda. Uba ke sisenendoda engekaguquki emva kuba yalukile, mayitshintshe igiya. Kuba ukwaluka kona kodwa akusiniki indoda. Umntwana ke oyinkwenkwe xa efikele kwikhabathiso lokudlulela kwiklasi yamadoda, sele wagqibile amasiko obuntwana afana nembeleko, ingqithi, zonke ezo zinto. Ukuze ke ngoku ngomhla onyuliweyo likhaya ikomkhulu lisazi, sidibane emathileni, sidibana ebuhlanti apho indoda idalwa khona. Inkwenkwe yenzelwe yonke into yakokwayo, inxibe ubulunga, ichetywe inkqayi kuba kudalwa isidalwa esitsha. Yambatha ingubo entsha emhlophe, ingxame ngokwesiko lakokwayo. Yawugqiba iyojamelana nengcibi. Emva kwengcibi luqeqesho nemfundiso. Abantu abalapho ngamadoda abaziyo ubudoda. Ukusuka kwikhankatha elincinci ukuya kwikhankatha esele linethumbo. Inkwenkwe ifundiswa ukuzila. Inkwenkwe ifundiswa ukuhlonipha. Inkwenkwe ifundiswa ngeweyithi yokuba yindoda. Inkwenkwe ilulekwa ngokwakha umzi. Inkwenkwe ilulekwa ngokugcina ikhaya. Inkwenkwe ilulekwa ngokuhlonipha isizwe. Inkwenkwe ilulekwa ngokuhlonela abantu ababhinqileyo. Inkwenkwe ilulekwa ngokuzingca ngewonga elifumeneyo lokudoda. Lixesha elinzima ke elo. Esixakene nento ke ngoku uba akubuywa kufuywe kufundwe ezo zinto.